Buenos días, niños y niñas. El día de hoy vamos a repasar los sonidos iniciales vocálicos de la A, la E, la I, la O y la U. Comencemos a practicar. ¿Qué palabras comienzan con el sonido A? Oso, abeja, auto, pan. ¿Cuál comenzará con el sonido inicial A? Abeja, muy bien. Auto, súper bien. A ver, ¿y qué palabras comienzan con el sonido E? Oso. ¿Con qué comienza? Con la O. Escoba. Elefante, ajo. ¿Cuáles comenzarán con el sonido inicial E? Elefante, muy bien. Escoba. Esos serían los correctos, ¿cierto? ¿Qué palabras comienzan con el sonido inicial I? Iglesia, árbol, estufa, isla. ¿Cuáles serán los correctos con el sonido inicial I? Iglesia, isla. ¿Qué palabras comienzan con el sonido inicial O? Escalera, almohada, oruga, ola. ¿Cuáles serán las correctas con el sonido inicial O? Oruga y ola. ¿Qué palabras comienzan con el sonido inicial U? Uva, ojo, unicornio, arco iris. ¿Cuáles comenzarán con el sonido inicial U? Uva y unicornio. Muchas gracias por su atención. Hasta la próxima. Nos vemos en un próximo video.